Mwalikakamira dziko ndi kuchipompho likundondola ndi liwiroko. Olalikalalika, atumikatumikira, koma uthenga ungopapasa mitima yanu khosi mwaumitsa. Mukanayamba machoka chibwana kaye chomadendekera mawu a buku la chilamuloli. Mulungu si munthu woti kuchita naye zachisewere. Ndani munthu woti angambisalire? Satana wakugonjetsani mapirikaniro maso kapena wakuphimbani zokoma za moyo uno, zonga maluwa moyo wake likamati tswiri dzuwa nazo fwathalala kunyozololoka. Ntchito za Lusifala zakutangwanitsani mu mtima kapena zakodola chiwewe mu thanda la ubongo wanu. Mwatanipo mukweza dzina Satana la Yesu ngulitsitsa mpaka khanda nchimbudzi chii maso aligwa. Katanika ntchowa ukatsokonyola moyo chonchi, pomwe ena tulonto yepula akuchita kusamba misozi, kukalakatira gomo, kumimba kuli kalapwe, kumsalira mwana adzilira mu nyumba. Thupili ndi kachisi wa Yehova, mwalidzadziranji ndi zipsera za mphini, lafutchilira ndi utsi wa ndudu, lakhutchumuka ndi ukali wa mowa. Msamuutsire mkwiyo Mulungu sakhumba kumsanganiza. Njirisi mwazimangirirazo nzira zenizeni zakumdima, zitsamba mukusukuzulazo nzakwa Satana. Valani za Yehova zida nyengo zonse, yendani mchiyero nthawi zonse, kuti tsiku la mkwatulo mukadziphapatize mu ufumu wake. Lamba lizwere mchuno mwanu la choonadi, munoletse lupanga la Mzimu Woyera mukatsereke makosi aziwanda. Kuphaziku msayiwale sapato, kuopa kuponda minga pokafalitsa mawu. Mulimbitse pachifuwa pa chishango cha chilungamo, mudzikumbuka kutenga chikopa cha chikhulupiriro, kuopa kusemphana ndi madalitso ongotsakamuka ngati mana. Chisoti cha chipulumutso kumuti kuvalani, mungagwe mdzanja la Yehova. Ndiko ulere kulapa kukakhala kukapsa nkufuna munthu, mukuopa ku dziko malamulo wa Mulungu mapeputsa. Mwazi wa munthu masandutsa madzilero okupherani chibaba, likukumwera anthu mwalitsitsira ku nsitu, kuopa kuthawitsa ulemerero wa chuma cha magazi. Tiope tsiwiro likudzalo, tsiku la chiweruzo, tidzakayimirire chilili muli ziyoli pamaso pake. Mulungu atathimitsa mpweya mukupuma lerowo, nkhope zitanyowa, thupi litazingwa m'mantha. Tsiku la chimaliziro mutavumbwa manyazi, chibwibwi chikutunthumiritsa lilime ndi milomo yanu, miyendo ili njenjenje, mukufunsidwa mwakatsutsu mafunso oyimitsa ubongo, kuntho ikulekanitsa masese ndi madzi, na msongolo ya mtirigu akuzitayanitsa, liselu lusemphanitsa mphale m'madeya, mbuzi ndi mberero atazilekanitsa, banja limodzi litagawanika. Tsiku la mtsukiro Yesu adzatuta zomwe akufesa lero. Mukupereka nsembe kwa Satana osati kwa Mulungu. Mbwezereni zofuma mdzanja lake, musaonetse dzino Satana angalonge nkhawa mu mtima mwanu. Ali ndi nzeru mawu amawadziwa, ngochenjera ndi nyenga gona nkuphe, amadza nzokoma zoninkha mudyo, timadya nkupempheranso naye. Muzikhala tcheru msasinze ngakugwetseri mbuna ya uchimo. Mwayiwala Mulungu ndiye mlengi wa zonse, mwampeputsa nkusankhira matenda oti angachize, mwaumitsa mtima nkufumbatitsa dzanja, wosambenthulirako chimodzi chokha pa zinthu 10. Mukumbera Mulungu.